юҡҡа туғанға. Һеҙҙән ғәзиз кеше бармы икән, беҙ бәхетле тик һеҙ булғанға, Рим ағай. Һеҙҙең өсөн үҙенең һүҙҙәрен еткерә Башҡортостандың атҡаҙанған ауыл хужалығы хеҙмәткәре Ямуртаев Рамаҙан Ғәбдәс улы. Тамам итәйек. Хәҙерге мәлдә бәйле мына ҡатнашып йәшәйем тип хәбәрләр, ҡатнашып йәшәйбеҙ хәҙерге мәлдә телефон. Мин дә Рима менән ҡатнашып йәшәйем телефон менән. Ну, Риманы мин үҙем хәтерләмәйем, борондан беләм инде. Күсәйҙә бесән эшләйҙәр. Ғәбит ағай Ямантаев тигән мәрхүмде беләһегеҙҙер. Шул Рим ағай бергә эшләйҙәр шунда. Шул мәлдәрҙән Ғәбит ағай менән улар дуҫ булалар инде. Ну, Ғәбит ағай 35-нсе йылда. Рим ағай беләһегеҙ инде 38. Мин китапта бис яҙылған һәйбәт ваҡыттарын һөйләп тормайым, шул ҡыҙыҡлыраҡтарын һөйләйем. Шул 7-нсе класҡа барып еткән Ғәбит ағай уҡый торғас, шунан Рим ағай 3 йыл Ғәбит ағайҙы ҡыуып етеп, 35-38 3 йыл ҡыуып етеп, Ғәбит ағайҙы бергә уҡый башлағандар 7-нсе класта. Шунан Рим ағайҙы сәхнә әйлегә таҡтаға сығарғандар ҙа, һорағандар инде. Шунан Рим ағай таҡтаға икесе плюс егерме анда әллә нимәләр яҙып тигеҙ була тип яҙып эшләгән инде, икесе егерме менән. Шунан наконец тыңлай ҡуйҙым ти. Ҡараһам, шунан Рим бына ҡайҙан белә икән тип аптыраны. 3 йыл етенсенә ултыра, Рим ағай ҡыуып киткән. Шунан Рим ағай һөйләгәнгә, ә был ҡайҙан белә икән ул тип аптыраны. Ғәбит ағай һөйләгән һүҙҙәре. Шул дуҫым менән етенсене бөткәс, Ғәбит ағай ташлаған инде уҡыуын, Рим ағай дальше тора. Шулай итеп, улар китапта яҙылмаған, шуға һөйләйем. Рим ағай мин агроном булып эшләй башлағанда шул отдел пропагандаға килде бит инде. Шунан райондың башлығы булды. Бер нейгә ферма килгәндә мин Ирек Нигъмәтовичтың урынында председатель булып йөрөйм. Шунан звонит итә, нейгә фермала ҡыҙыл мөйөштәге телефонда инде, анда былай телефондар юҡ әле. Шунан нимә йоҡлап ятаһың? Мин әйтәм, нишләп, мин разведкаға барам бөгөн. Сәғәт 8-дә разведка. Төш әле бында, төш. Ҡайҙа? Әй, кил әле, ти. Шунан, Байнаҡҡамы, ти? Юҡ, фермаға төш. Фермаға төш. Шунан, нишләп һаман йоҡлап ятаһың? Бына даярҙыларында һаман килә, алтын үтеп киткәнбеҙ, ти. Шунан 7-нсе бер 5 минут тирәһендә мин төштөм. Шунан даярҙылар бөртөкләп килә ине. Шунан Сәғитов Миңнеғәле Сәриә килде. Шул уже 7-нсе бер 10 минут тирәһе булғандыр инде. Шунан тороп та кил әле. Саҡырып алдылар. Тауыш хәтәр бит инде. Шунан нишләп йоҡлап ятаһың был? Сәриә тора бирҙе, тик ҡалам да. Ҡурҡышынан. Шунан ярай, торғоҙ ҙа бар инде. Мин ырнаға бара торам тип дальше китте. Мин Сәриә юғалып инде. Хәйергә ауырға осттом да Римаға барып. Нишләп берәр ҙә юҡ. Бына һин берҙең. Мин әйтәм, яҡ, Нығман ағай бар ул. Юҡ, юҡ. Шунан Радилиҙар, иң тәүҙә Радилиға төшәбеҙ. Әйҙә барайыҡ әле, баҡһаҡ, Радилиҙа Нығман ағай йөрөп ята бына. Ярай тип йыуашыны Рим ағай. Шунан хәбәр һөйләшеп, ҡыҙыл мөйөшкә барып, ә элек улар килде һиңә, килгәнен белде һиңә. Рәхимов килгәндә беҙ оло юлдың буйҙарын сабып, ҡыйҙарын хәҙер беҙ бурьян ултыра оло юл буйында. Ә унда беҙ таҙалап ҡуя торған шәшекәне буйынан буйына тап-таҙа. Малдарҙы нейгә алып сығып, шул Рәхимов килә тип юл буйына алып сығып, күрәтеп, шулай итеп тә торған. Ә Римағайлар килде һине. Даярлар нейҙәр, һауынсылар. Вис пароходтарҙы селек һепертке менән дырын-дырын һепереп таҙалап, вис нейҙе ДСМ-дарҙы эшләтеп, вис таҙалап, шулайтып ҡаршыла торғайны. Һөйсөк тигәндә уларҙы уважать иттек. Ныҡ эшселәр. Бына сәғәт алтыла ней голова килеп иртәнсәк председателде уятып, нейҙе кешеләрҙе төүәлләп йөрөргә тейеш эш. Хәҙерге мәлдә, например, управлениенан бына мин Толпарҙа агроном булып хәҙер эшләп алам. Ну, район кешеләрен күргән юҡ. Юҡ улар, юҡ, йөрөмәйҙәр. Былар бит ул Имамовтан ғына совсем просто һирәк кенә көндәрҙә килмәй торған. Былай постоянно булалар. Постоянно ауыл хужалығында бергә хеҙмәт иттеләр, агроном председателдәр менән бергә хеҙмәт иттеләр. Уларҙың ҡайһы мәлдә йоҡлағандарҙыр, ҡайһы мәлдә бүтән ерҙәргә барып өлгөргәндәрҙер. Ну, әйткәндә дөрөҫөн, ныҡ эшсе кешеләр. Улар эште ныҡ яраттылар, кешеләрҙе уважать итә белделәр. Улар бына хәҙерге өлкән йәштәге кешеләр ул ни, бына Ремешевич ул да ул тип ҡәҙер итеп кенә торалар. Ну, бүтән ерҙәрҙә хөрмәт итеп нейҙе күтәрә беләләр. Бына беҙҙең шундай кеше, шундай. Беҙҙә ана Рима ағай, например, ул Башҡортостан виспеләр бит инде. Ә беҙҙә бына Мәрәт ауылының ир уҙаманы тип әйтеүсе юҡ. Шул бер күрһәтә белмәйбеҙ кешеләребеҙҙе. Беҙҙә лә бар ул, шан. Юҡ түгел. Ну, күрһәтә белмәйбеҙ. Бына Ирек Ниғмәтовичҡа рәхмәт ҙур. Бына ниндәй матур китап яҙып сығарған. Ниндәй бына ниндәй ир уҙаманын маҡтаған, ниндәй бына вис район, ана шунда район бер Римағайға түгел, вис районды күрһәткән. Районда ниндәй эштәр эшләнгән шул мәлдә. Ну, Рима ағай, бына Рәис Имамович нейҙәр булғанында шул мәлдә эшләп ҡалғанға мин ғорурланам. Улар мине ней Башҡортостандың ауыл хеҙмәткәре түгел, агрономы итеп эшләүселәр ҙә шулар. Тота килеп алып, мин үҙем еңбәкләп йөрөп тырышып барып сыҡмағанмын. Улар заставить эшләтте, йүгереп йөрөп эшләнем. Уңдарҙан эйгәндә бөтәһендә бергәләп бына ирҙәренә бына рәғи ултыра барыһы менән дә. Ә улар шулай эшләп, тип эшләттерҙеләр ҙә, заслуженный агроном тип биреп ҡуйҙылар. Тоже уларҙың ҙур хеҙмәте бында. Етте бит. Шунан Мәскәү тигән һөйләп алайым да, ике мәртәбә Мәскәүгә барҙым мин. Беренсегә барып ҡайтҡас, шулай хәбәрҙе матур итеп егеттәргә һөйләй торғас, икенсеһендә бер-ике йыл үткәс саҡырғайнылар ВДНХ-ға. Шунан Хафиз дуҫ булды минең мәрхүм. Мин ВДНХ-ға тағы барам. Әйҙә мине апар. Нейҙән, Мурса Ғәлимдән һорайым да, рөхсәт. Уҡытыусы ине анда. Шунан Мурса Ғәлимдән һораған да, миңә Жигулигә распред алып ҡайтһаң, ебәрәм. Алып ҡайтам. Ебәрҙе. Хафиз мәрхүм менән икәүләп киттек. Мәскәүҙә йөрөп, 10 миллионлыҡ ҡала. Шунан ГУМ тигән ни бар? Магазины. Ну, Мәрәт ҙурлыҡ булмаһа ла, әҙер ҙурлыҡ барлыр магазин. Анда этаж, этаж ҡабырғаларында ниҙәр, магазиндар уртаһында фонтан, ну, хәҙер ҙур инде. Ул ҙурлыҡ Россияла, Мәскәүҙә берәү. Ер шарында может берәү, кем белә. Китеп барһам, Хамид мәрхүмнең аҡсаһы күп. Ул һәр бер магазинға байранда инеп сығырға, ҡарарға. Ә мин әйтәм, минең аҡса, мин тышта көтөп торам. Коридорында көтөп торайым, берәү. Һин бындан нимә ҡарап йөрөйһөң ул? Ҡараһам, Рим ағай тора. 10 миллионлыҡ ҡалала, әй, Мәскәүҙә, әй, ҡалала. И анда 1 миллион халыҡ барҙыр ГУМда. Университет. Шунда Рим ағай менән Мәскәүҙә тап булыштыҡ. Бер мең йөрөй. Хафиз менән кейәү ундан бара. Ул килде, запчастар ул булмаған шикелле. Шунан сыҡҡан, мин һәр сыға алар, шишектән. Шунан килеп сыҡҡан, һаумы, нишләп йөрөйөң? Шулай итеп, Рим ағай менән Мәскәүҙә осраштыҡ. Бәләкәс кенә минең бүләгем бар инде, ни, Гөлнур әйләнгән. Ҙур рәхмәт, Рамаҙан. Рим Әшрәфуллының Ямбай ауыл малайының иҫ киткес тырышлығы, ҡыйыулығы арҡаһында яңынан-яңы үрҙәр яулауы, кеше тигән бөйөк исемде ғорур рәүештә йөрөтөүе һәр беребеҙ өсөн оло үрнәк, тормош һәм йәшәү мәктәбе бит инде. Әйҙәгеҙ, һүҙҙе 25 йыл Мәрәҫ мәктәбе директоры эшләүсе мәғариф ветераны Алтынбаев Мансур Рамаҙан улына бирәйек. Ауылдаштар, бөгөн беҙҙең культура йортонда шундай үҙебеҙҙең райондың, Башҡортостандың тип әйтәйек, аҙаҡлы заманы беҙҙең Рим Әшрәфовичтың тураһында китаптың исем туйына йыйылғанбыҙ. Ул Рим Сырлыбаев его эпоха тип аталыуы минеңсә бик дөрөҫ булған. Рим Әшрәфовичтың тормош юлы ул ысынлап та бер ни инде дәүер тип әйтәйек, башҡортса әйткәндә. Ул үҙенең тормошо ғына түгел бит инде. Бөтөн ауылдың, беҙҙең, шунан һуң райондың, республиканың тормошона ҙур өлөш индергән беҙҙең оло шәхесебеҙ. Бына миңә, мин үҙем Буранбай ауылы егете булһам да, ярты ғүмерем ошо Мәрәҫтә үтте. Һәм ошо минең уҡып сыҡҡандан алып эшләү дәүерендә Рим Әшрәфович менән минең Рим Әшрәфович минең тормошомда ҡырҡа боролоштар яһаусы кеше булды. Мин уны бына 70 ярты быуат тип әйтәйек, уже беләм инде. 73-нсе йыл эшләй башлағанда, ул баяғы райкомда эшләй башланы бит инде, совещаниеларҙа күрә торғайным. Унда әле бик яҡындан белмәһәм дә, күреп белеп, инде яҡындан бергәләп бына шул эшләй башлау, икенсе йыл юғары уҡыу бөтөп ҡайтҡас, мәктәп директоры булып эшләй башлағас, башланды инде. Тәүге мәртәбә осрашыу Талаҡайҙа мин директор булып эшләгәндә, ул семинар үткәргәйне шул Талаҡайҙа. Шунан ул бит инде ваҡытта ауылдарҙы төҙөкләндереүгә, йәшелләндереүгә ҙур иғтибар бирҙе. Һәм мәктәптең баҡсаһына алып шул бер төркөм делегацияны индерҙе, шунда күрһәтте. Мин бит һорашты инде. Һәм шунан һуң ул күңеленә һалып ҡуйған микән, нисек булғандыр инде. 2005 йылда мине ул райсоветҡа саҡырҙы. Мин нимә саҡыра икән тип барһам, ул мине тәҡдим итте инде. Табаҡай ауыл советына сельсовет председателе итеп үҙе тәҡдим итә. Бына шунда әйҙә бергәләп эшләйек. Һәм шунан һуң мин шунда эшләй башланым инде. Һәм баяғы бер системала эшләгәс, Римәшәрәш менән йыш осрашырға тура килә бит инде. Ул бына Мерәс мәктәбе тураһында әйткәндә, Мерәскә беҙ Сыңғырҙа мәктәп төҙөргә тейеш инек, 192 бына кем Ирек Мәш әйтте, 192 урынлыҡ мәктәп Мерәҫтә төҙөлергә тейеш ине. Ул мәктәп төҙөлергә тейеш ине Сыңғыр ауылында. Шунан совещаниела булдыҡ та, Римәшәрәш әйтте инде, быйыл Мерәҫ мәктәбен индерәбеҙ планға. Шунан һуң Сыңғыр мәктәбе. Беҙҙеке бер йылға һуңға ҡалды. Аҙаҡтан төҙөлдө, ул әйтте инде миңә, ул беҙ икәүләп һөйләшкәндә, бына икенсе йыл индерәбеҙ, быйылға Мерәҫтә индерәбеҙ. Ул һүҙендә торҙо һәм икенсе йыл шул 192 урынлыҡ мәктәп Сыңғыр ауылында төҙөлдө, төҙөлә башланы. Бына ошондай Мерәҫ мәктәбенең проекты мин күп эшләгәс районда яҡшы беләм. Иң алда төҙөлдө Билал ауылында, шунан төҙөлдө Турин ауылында, шунан төҙөлдө Табаҡай ауылында. Был дүртенсе мәктәп ине. Һәм дүртенсе мәктәп иң яҡшы сифатлы итеп, иң матур итеп төҙөлгән мәктәп Мерәҫтеке булды. Потому что мин сағыштырып беләм бит, килеп эшләй башлағас та уже сағыштыраһың бит инде. Ә унда кемдең заслугы тип әйтәләр инде, уйлайбыҙ, ул Римәшәрәштең заслугы. Мерәҫтә ошо 320 урынлыҡ мәктәпте төҙөгән ике кеше бына ултыра. Римәшәрәш һәм Ирек Нимәнов. Ауылда ҡайберҙә теге күҙ сыҡты инә, яңылыш фекер һөйләйҙәр. Мерәҫте төҙҙөләр шулар тип. Бына ике кеше ултыра, мин араларында ҡатышып йөрөгәс беләм бит инде. Римәшәрәш ул постоянно контролдә тотто эште. Тотто. Ирек Нимәнов үҙе тотто контролдә. Ауыл халҡының, коллективтың, нейе менән, бөтөн хужаларҙың тырышлығы менән шундай матур мәктәп төҙөлдө Мерәҫтә. Шуға күрә ул йылдарҙа Римәшәрәш менән совещание әйтә торғайны. Равил Хөрмәш әйтеп китте. Балалар йөрөп уҡымаһынмы? Балалар үҙҙәренең ауылында уҡырға тейеш. Бәләкәй генә ауылдарҙа ла, бына, мәҫәлән, Темәс зонаһын алып ҡарағанда, мин эшләп киттем Комсомол ауылында. Шунда Римәшәрәш барып, үҙе һөйләште һәм 2 йыл эсендә шул 8 йыллыҡ мәктәпте 11 йыллыҡ иттерҙе. Ни? Шунда күп ауылдарҙа, бына Йылайыр совхозын беләһегеҙ, һәр бер отделениеһында, Баймаҡ совхозының ҡай ерҙәрҙә генә булмаһын, һәр бер ауылында мәктәп астырҙы бит инде. Балалар йөрөп уҡымаһындар, балалар ата-әсәләргә генә булырға тейеш ти. Бына шуға күрә һәм бына 2009 йылда минең тормошта Римәшәрәш тағы ла бер ҙур боролош яһаны. Райкомға ике мәртәбә Күсәбаев саҡыртҡайны Буранбаевҡа, ул өсөнсө секретарь ине. Мин баш тарттым инде, Мерәҫкә барырға тип директор тәҡдим итте. Шунан 30 август көнө миңә әйтәләр, Сығылбаев саҡырта ине. Мин ҡурҡа-ҡурҡа барҙым инде, Римәшәрәштең крутой икәнен беләм бит инде. Уйланым, был хәҙер мине хәҙерләр инде. Көтөп ултырам приемныйҙа, Римәшәрәш саҡырҙы, нигә индерергә ҡушҡандыр, мин секретарь саҡырҙы, инегеҙ. Римәшәрәш әрләмәне лә, тиргәмәне лә, ярты сәғәттән ашыу икәүләп һөйләшеп ултырҙыҡ. Ул әйтте, миңә шулай торға әйтте. Бөтә нәмәне һорашып алды инде. Семьяларҙы һорашты, ата-әсәйеңде һорашып алды, шулай итеп һөйләштеләр. Шунан һуң бына минең тәҡдим шулай Мерәҫ мәктәбенә эшкә бар. Ул бына бөгөн үҙе ултыра, мине алдарға хут бирмә. Ул миңә шулай тине. Ул минең родина тине. Беҙ унда шундай матур мәктәп төҙөнөк. Но минең эш бушап тине. Шул барып һин юлға һал эште. Һәм 5 йыл эшләне, юлға һалды. Ҡайҙа теләй шунда эш бирәм ти. Баймаҡҡа киләм тигән. Баймаҡҡа барырһың, үҙегеҙҙең яҡҡа ҡайтам тигән, үҙегеҙҙең яҡҡа ҡайтарып мине. Шул 5 йыл тигәне 25 йылға һуҙылды. Бер аҙаҡтан ғына бер 15 йыл үткәс, Эрмәшәрәшкә тапҡанда әйткән, Эрмәшәрәш 5 йылға ебәргәйнегеҙ, 15 йыл булып китте. Хахалдап көлөп көлдө лә, әле әбишәй тиҙәр бит, эшләп китә, юҡ, итмәйҙәр. Шулай булғас, эшләй бит. Шунан шулай итеп менә 25 йыл эшләп, Мерәҫ мәктәбен беҙ районда бына түгел, республикала алдынғы мәктәптәргә исәбенә сығарҙыҡ. Бөтөн коллектив менән эшләп, ауыл ата-әсәләр менән, хужалыҡ менән бергә эшләнек. Ирекмәш, аҙаҡтағы хужалар менән. Шулай итеп, Мерәҫ мәктәбе Танаулы колхозы менән бер рәттән алдынғылар сафына баҫты. Һәм мин хәҙер ҙә уйлайым да, Эрмәшәрәштең менә шундай әйткән үҙенең үтенесен беҙ тормошҡа ашырҙыҡ. Һәм тағы ла нимәлер әйтергә була. Эрмәшәрәш ул кешеләргә үҙенең кадрларына бик иғтибарлы булды. Кадрларға иғтибарлы. Менә Рамазан Габбасов әйтте бит инде, ул кешене ул бер нишләһә, күрһә, һынай ул, ҡарай ул, һәм уның күҙе унан ул ысҡындырмай, ысҡындырмай. Аҙаҡта менә осрашҡанда ла бер мәртәбә мине өйгә саҡыртҡан, үҙенә, кабинетенә. Барһам, беләм мин нимәгә саҡыртты мине, ти. Әйтәм, юҡ, белмәйем. Мин эш буйынса саҡыртҡан икән тип уйлайым. Ул әйтә, һин нишләп атайыңды больницаға алып йөрөмәйһең, ти. Атай менән бергә больницала осрашҡандар ҙа, Баймаҡта эшләгәндәр ҙә атай ауырып ятҡан. Минең атайым бит ҡаты ауырый, ныҡ ауырый, нишләп алып йөрөмәйһең больницаға, ти. Шунан әйтәм, әллә врачтар бит улай әйткән юҡ, бына мин һиңә хат яҙып бирәм, ти. Депутатский нейен алды ла, теге бланкаһын, Верховный Советтың депутаты бит инде. Шунда хат язды бер профессор. Ул профессорҙы ярты сәғәт буйы телефондан талап алды инде, дозвонить итеп. Шунан ул әйтте лә, хат яҙып бирҙе, вот шул кешегә бар. Бына ул ниндәй иғтибарлы кешегә. Мин шуны әйткем килә. Һәм беҙҙең мәктәптең туҡһанынсы йылда Эрмәшәрәш Өфөгә эшкә китте бит инде, нигә? Верховный Советҡа, һәм как раз ул мәғариф, бына шул социаль вопростар буйынса комиссияның председателе булды. Һәм мин уға мөрәжәғәт иттем инде. Эрмәшәрәш беҙгә бер нәмәне ярҙам итә алмаҫ, һәм ниндәй вопрос? Компьютер классы кәрәк. Ул ваҡытта ла районда бер мәктәптә лә компьютер классы юҡ ине. Шунан әйтә, ярай тине. Һәм ул министр менән һөйләшеп, беҙгә целый 13 штук компьютер, целый класс алып бирҙе. Бушлай, бушлай. Министерство иҫәбенән. Ирек Нимаев беҙгә машина бирҙе, ул колхоз председателе ине. Барып шул Өфөнән шул компьютер классын алып ҡайтып, беҙ районда беренсе булып компьютер классы урынлаштырҙыҡ мәктәптә. Был бик ҙур достижение булды. Республикала беренсе. Республикала беренсе. Ауыл мәктәбендә. Бында ҡаланың мәктәптәрендә юҡ әле. Эрмәшәрәштең шунда бына ул үҙенең ауылына, үҙенең ауылының балаларына, уҡытыусыларына шундай иғтибарлы булыуы, балалар белем алһын тигән нәмә ҡуйған бит инде, маҡсат ҡуйған. Бына шундай ярҙам итте ул. Ярҙам итте. Һәм бына мин үҙем ғорурланам. Бөгөн дә шундай беҙҙең оло шәхес менән, шундай оло етәксе менән бергә эшләгәнгә, бер дәүерҙә йәшәгәнгә, бөгөн беҙ Эрмәшәрәшкә шундай оло шәхесебеҙгә ҙур рәхмәттәр әйтәйек. Әйтәм менә үҙемдең исемдән, коллективым исеменән элек эшләгән. Һәм Эрмәшәрәшкә ныҡлы һаулыҡ теләйбеҙ. Тағы ла Таңсулпан еңгәй менән киләсәктә лә матур итеп, ошо матур тормошта оҙон-оҙаҡ йәшәргә яҙһын һеҙгә. Һеҙгә ныҡлы һаулыҡ, һәм Эрмәшәрәш һеҙгә бына шундай бергә эшләгән осорҙағы осоро өсөн мин ҙур рәхмәтемде әйтәм. Ҙур рәхмәтемде. Комментировать бүлемдә. Атаһы Рамаҙан ағай шул хәтле активный кеше булды. Мин ул ваҡытта газетала эшләйем, редакцияла килә торғайным. Yazdı. Буранбай ауылына килә, Иванбай Баймаҡҡа редакция инә. Ва шуның улы, шундай ғаилә, бөтә донъя башҡорттары ҡоролтайында ла улар ултыра. Эйе, шуны әйтеп килә, шуға сыҡтым. Беҙҙең Мәрәс мәктәбе бу дөрөҫөн әйткәндә слабый булды. Пока Мансур Рамазанович килеп, бында тимер тәртип урынлаштырғанса, шуннан беҙҙең балалар институттарға инә башланылар. Вот шуның өсөн һиңә, Мансур Рамазанович, рәхмәт. Хәҙер Рима ағайҙың ҡулынан китап алам. Кисәбеҙҙең геройҙары, хөрмәтле Рим Әшрәф улы, Ирек Ниғмәт улы, һеҙҙең өсөн Айбулат Хәлилов йырлай. Ҡаршы алығыҙ, юлдаштар. Шейх Батаула Сырлыбаев нәҫелдәре исемле китабында Рим Әшрәф улы туғандарына былай тип өндәшә: Туғандарым, бигерәк тә йәш быуын ағзалары, һеҙгә өндәшәм, бер-берегеҙ менән аралашып, мөмкин тиклем йышыраҡ күрешеп, осрашып йәшәргә тырышайыҡ. Туғандарҙың берҙәм йәшәүе ул ҙур бәхет. Бик дөрөҫ һүҙҙәр, әйме? Туғандар ғына түгел, ауылдаштар тип тә үҙгәртергә ала, шулай бит? Яҙмышына бер ҙә зарланмайһың, Ауырлыҡҡа башын эймәйһең. Туғандарығыҙға оло терәк булып, изге күңел менән йәшәйһегеҙ, Рим ағай. Әйҙәгеҙ сәхнәбеҙ түренә уның тыуғандарын. Рәсимә Ғәли ҡыҙы, Нисфа Ғәлиевна, Рәсимә Рафҡатовна, әйҙәгеҙ, рәхим итегеҙ. Алып ҡайтып ҡыуандыра торғайны. Әле студент саҡтарында ла шундай бүләктәр менән ҡайтҡаны хәтерҙә ҡалған. Ҡайҙан аҡса тапҡандыр, ләкин шул баласы хәтере һаман һаҡлана. Шунан һуң бына яуаплылыҡ тойғоһонда көслө булған. Әсәйемдең һөйләүе буйынса уның бала сағы бик ҡыйын булған, ауыр шарттарҙа аслыҡ та, яланғаслыҡ та кисергән ул. Әммә кеше булып ҡалған. Һәм бына ул һаман да үҙенең туғандарын, бына беҙ килгәндән алып, үҙенең ағаһын, Рәфҡәт олатайымды, әсәйемде, минең атайымды, Яңыбикә инәйемде һәм бөтә булған туғандарын хөрмәт итеп, уларға ярҙам итеп йәшәне. Ә хәҙер инде беҙҙе ҡурсалап йәшәй. Беҙҙе генә түгел, беҙҙең балаларыбыҙҙы ҡурсалап йәшәй һаман да. Беҙ уның кәңәштәренә мохтажбыҙ. Һәм бына Таңсулпан еңгәйем менән улар хәҙер инде тиҙҙән оҙаҡ ғүмер кисерәләр һәм һәр ваҡыт уларҙың йорто беҙҙең өсөн асыҡ булды. Бына шул өлгөлө ғаилә булдылар улар. Ике бынан тигән бала үҫтерҙеләр. Балалары хәҙер үҙҙәренең бына ҙур урындарҙа эшләп, ата-әсәһен хөрмәт итеп йәшәйҙәр. Ағайға булған рәхмәт һүҙҙәре әлбиттә икһеҙ-сикһеҙ. Беҙ уға тик рәхмәт кенә әйтәбеҙ. Һәм еңгәй менән артабан да бына ғүмер кисереүен теләйбеҙ. Хөрмәтле ауылдаштар, беҙҙең менән үҙе лә иң матур ауыл исемен йөрөтә. Ләкин ни өсөн матур? Сөнки уның кешеләре лә матур. Бына мин бөгөн ҡарап уйлап ултырам да, беҙҙең Рим ағайым ауылда күп ниҙәр, ағайҙар, олатайҙар бар. Беҙ уларҙы бөтәһен дә күреп бөтмәгәнбеҙҙер инде ағайым заманында. Бына хәҙер беҙгә бөгөнгө көндән алып, бына шундай ир заттарына таянып, уларҙы ошайтып күберәк итеп сығарып тип уйлайым инде. Уларҙың тормош юлдары менән танышып, шунан уларға шулайтып шатлыҡ өҫтәп йәшәргә кәрәк киләсәктә лә. Бына культура работниктарына, бына үҙебеҙҙең депутаттарға ла мөрәжәғәтем шул инде. Ағай ошо ерлектә тыуғас, ошо уның бөтә тормошо ауыл менән бәйләнгән булғас, ул беҙҙең бөтәбеҙҙең дә бер өлөшө тип әйтергә була инде, бер китәксәһе. Ул ошо ауылдан көс алған, халҡынан аҡыл алған һәм бына шулай шулай булып киткән. Ағай, конечно, ныҡ яуаплы ул, бигерәк яуаплы. Беҙҙең атай ответственный булды ла, требовательный була торғайны. Шунан атай әйтә торғайны: бына мин бер заман булмаҫмын, һеҙ минең урынға ағайығыҙ алыр, ләкин һеҙ ағайығыҙға ҡарап балаларығыҙҙы тәрбиәләргә тейешһегеҙ тип. Беҙ бына шулай итергә тырышабыҙ инде. Беҙ хәҙер теге минекеләргә ул ҡарт атай булмай, олатай була инде. Но бына ошондай ниҙе өлкәндәрҙе беҙ үҙебеҙ хөрмәт итәбеҙ икән, беҙҙән ҡала быуындарыбыҙға ҡала, балаларҙан балаларға ҡала. Шуға күрә бына шул бөгөнгө кисә, ошо Алла бирһә, ошо уйлап ултырғанда, һеҙҙең үҙегеҙҙең арағыҙҙа семьяларға, өлкәндәргә шулай итеп хөрмәт күрһәтәйек. Уларға был ниндәйҙер күләмдә ҡыуаныс та өҫтәһен. ғүмерҙәрен дә оҙайтһын тип теләйем инде. Шунан теге ни һымаҡ инде. Рим ағайҙың эшләгән эштәре лә, һөйләгән һүҙҙәре лә бөтәһе лә дөрөҫ һымаҡ итеп ҡабул итәбеҙ инде. Шунан әҙерәк анализ итеп инәк, беҙ бит барыбер алдағы быуындар кешеләре, беҙ үҙебеҙҙе әҙерәк өҫтәйбеҙ ҙә. Шунан иногда беҙгә кажется, беҙ аҡыллыраҡ һымаҡ. Шунан ҡалабыҙ. Беҙҙең өләс итә торған беҙ ғүмер буйы аңламаныҡ уны, ағайҙың атайҙың әсәһе. Атай өләс итә торғайны. Хоҙай Тәғәләгә ышанып йәшәгеҙ тип. Бына мин хәҙер 70-кә еткәс, ысынлап та Хоҙай Тәғәләгә таянып йәшәйем. Ләкин шул ваҡытта ошо туғандарым барлығына һәр ваҡытта иманым камил, уларға һаулыҡ, ғүмер теләйем. Шунан күп яҡшы яҡтарыбыҙ Рим ағайға оҡшаған. Беҙ унан күп нәмәне алғанбыҙ. Уның балаларына хәҙер ҡарап, балалар менән бергә эшләйбеҙ. Һәм иң ҙур тағы ла бер рәхмәтем еңгәйебеҙгә. Ағайҙың эргәһендә йөрөгән кешегә тимерҙәй түҙемлек кәрәк икәнен аңланыҡ. Шунан еңгәй ҙә уны шулай ныҡ поддерживать итә һәм әле лә. Шуға күрә еңгәйебеҙгә рәхмәтлебеҙ. Шунан балалары ла бына беҙҙә хәҙер шул тамырҙар нығытыу тигән бурыс тора инде. Беҙҙең балалар, беҙҙең балаларҙың балалары ҡатнашып йәшәһен тип, шунан килеп сыға инде бая туғандарҙың ныҡлығы. Шуға күрә бына ошо һыҙаттарҙы, ошо тәрбиә ниләрҙе беҙгә бөтәһен дә атай биргән, атайҙы бына Рим ағай бирҙе. Бөгөнгө көндә бына ошо итеп ауылда ағайҙы ошо итеп хөрмәтләп ултырыуҙа шул хәтлем ҡыуанабыҙ. Ауылдаштар, һеҙгә ҙур рәхмәт. Һеҙ ысынлап та мин беләм, һеҙ һәр ваҡытта ихтирам итәһегеҙ уны. Һәм һеҙгә лә шулай Хоҙай Тәғәлә киләсәктә һеҙгә шулай уңыштар бирһен, шундай алдынғы ҡарашлы балалар үҫтерегеҙ, Алла бирһә. Һәм ағайға тағы ла бер тапҡыр рәхмәт әйтеп, еңгәмә икәүһенә. Ошондай кисәләр күберәк булһын. Беҙҙә ошо итеп сығарырлыҡ кешеләребеҙ бик күп. Беҙ үҙебеҙҙе үҙебеҙ күтәрмәһәк, беҙҙе берәү ҙә күтәрмәй. Шуға бына клуб работниктарына, үҙебеҙҙең ауылдаштарға рәхмәт әйтеп. Хәҙер ауылдаштар, ҡунаҡтар. Бына ошолай итеп беҙҙең ағайыбыҙҙы хөрмәтләп бөгөн килгән өсөн ауылдаштарға ҙур рәхмәт. Ирек Мираматовичҡа ҙур рәхмәт. Равил Хөрмәтовичҡа, Мансур Рамазановичҡа, Рамадан Ғәббәс улына ағайыма. Ошолай беҙҙең ағайым тураһында Фәниә ҡоҙағыйыма бик матур итеп, Фәниә ҡоҙағыйыма бик матур итеп сығыш яһаған өсөн. Шулай һеҙгә мин бөгөн бөтәгеҙгә лә ысын йөрәктән рәхмәт әйтәм. Ағайыбыҙ Алла бирһә ошолай хөрмәтле кеше булып йәшәне, артығында хөрмәтле кеше булып уға ҡартлыҡ кисерергә яҙһын еңгәйебеҙ менән икеһенә бергә. Һәм барыбыҙ ҙа Алла бирһә киләсәктә һау булайыҡ, имен булайыҡ, балаларыбыҙ һау булһындар, имен булһындар, уларҙың шатлыҡтарына, ҡыуаныстарына шатланып ултырайыҡ. Рәхмәт бөтәгеҙгә лә. Рәхмәт беҙгә. Хеҙмәт менән ғүмер итеү иң ҙур бәхет донъяла. Ағын һыуҙар кеүек ғүмер итә. Үтһен әйҙә ул тик шатлыҡта. Йәшәү йәме, донъя именлеге юлдаш булһын һеҙгә һәр саҡта. Ә хәҙер һүҙҙе ағинәйебеҙ Надирбаева Зәкиә Әхсәновна бирәйек. Гөлия Азаматова. Эй, Хоҙайым, кеше көнлө итмә. Эй, Хоҙайым, кеше көнлө итмә. Дусар итмә йотом һуҙарға. Яндарыңда яҡын кешең булһын. Ауыр саҡта ҡулыңдарға. Зар, интизар итмә береп Хоҙай. Яҡты йөҙгә, йылы ҡарашҡа. Сабырлыҡ бир, әгәр һынау бирһәң. Һынмайыҡ сағына түҙәргә. Эш бәхете бирһен, хәләл ризыҡ. Үҙең эшләп тапҡан аш бит ул. Кеше ҡулдарынан алған ризыҡ, тамағына торған таш бит ул. Ҡара һалҡын йәнде ялмап ала, көткән кешең әгәр килмәһә, күрмәмеш тә булып юлдарыңда, иҫәнлек тә иңә бирмәһә. Кеше көнлө итмә, кеше хәлен аңлар, аҡылымдан яҙҙырма, тыуған араларҙы яҙҙырма. Эй, Хоҙайым, кеше көнлө итеп, Ҡара һалҡын йәнде ялмап ала, көткән кешең әгәр килмәһә, Күрмәмеш тә булып юлдарыңда, иҫәнлек тә һиңә бирмәһә. Кеше көнлө итмә, кеше хәлен аңлар аҡылыңды юғалтма, ҡәҙерһеҙләп яман һүҙҙәр менән тыуған араларын болғатма. Эй Хоҙайым, хәтер ҡалдырырлыҡ, шарттарыңды бер үк булдырма, изге итеп һаҡла күңелемде, бәғеремде генә туңдырма. Көс бир миңә, үҙем ярҙам итәм, йылы тыным менән йылытам, ауыр саҡта яндарымда булған дуҫ тыуғандарымды онотма. Күптәр үткән, йә киләсәк менән йәшәй. Үткәндәре ебәрмәй, йә һәйбәте алдалыр әле тип бөгөн бәхетле булырға онота. Ә бит беҙҙең тормош тап ошо кескәй мәл һәм уны үҙебеҙгә үҙебеҙ ҡатмарландырмай, матур һүҙҙәрҙе, йылы хистәрҙе, алсаҡ күңелде, көләс йөҙҙәрҙе йәлләмәйсә, иҫән саҡта бер-беребеҙҙең ҡәҙерен белеп йәшәһәк ине. Беҙҙең оло шәхесебеҙ, беҙҙең ауылдашыбыҙ хаҡында яҙыусы Ирек Ниғәмәт улына һәм Рим Әшрәф улына улының үҙенә оло рәхмәтебеҙҙе еткерәбеҙ һәм һеҙҙең өсөн тыпырлатып бер баҫмағас исемле бейеү ҡаршы алығыҙ. Кисәбеҙҙең төп геройы Рим Әшрәф улына кәрәк. Ҡәҙерле ауылдаштар, ҡәҙерле туғандар, иптәштәр, минең туғандарҙың балалары, минең иптәштәрҙең балалары, минең иптәштәрем менән, минең менән бергә уҡыған Дөрәт ауылы иптәштәрҙең балалары, Бөтәгеҙгә өсөн бик ҙур рәхмәтемде белдерәм. Ҙур рәхмәт. Бына һеҙҙең алда ултырып, мин яңынан беҙҙең менән бергә, минең йәштәш менән бергә беренсе класҡа уҡырға килгән һәм аслыҡ, яланғаслыҡ арҡаһында бөгөнгө көнгә тиклем йәшәй алмаған Мерәс ауылы уның минең йәштәштәре тураһында исемдәрен әйтеп китергә булды. Иң беренсе Байрамгулов Рашид, ул Басир ағайҙың улы. Байрамгулов Басир ағайҙың улы Рашид. Беҙҙең менән бергә уҡый башлаған, ләкин йәштән генә үлеп китте. Байрамгулов Абдулҡади, уның улы Бары, ну, әйтергә кәрәк, уҡып бөтә алды, ләкин бына тоже йәштәр китеп барҙы. Байрам дальше Ямантаев Ирис ҡоҙа беҙҙең. Уның балалары Ямантаев Нух, уның балалары Ямантаев Зәйләғи минең менән бергә уҡыған, үкенескә ҡаршы бөгөн юҡ. Ямантаев Нуғаман Сәлимьянович тоже бөгөнгө көндә хәҙер юҡ. Сәйетҡулов Марат Зинурович, ул бик күренекле, бик авторитетный, бик развитый, русса әйткәндә, высокообразованный кеше ине. Бөгөн ул тоже юҡ. Шул яҡ ауылдың теге уң яҡ әйткәндә, уң яҡтарын әйтәм. Хасанова Фәриға бөгөнгө көндә юҡ. Беҙҙә бер мәлдә Раев ағай тигән үлгән ағайҙың кешеһе председатель булған. Шуның ҡыҙҙары Райхана юҡ. Ана Карасовтарҙың ҡыҙҙары, шул Райхананың ҡыҙҙары, ана зубной врач Карасов бар, уның ҡатыны ҡыҙы шулай Райхана булған. Шунан һуң дальше Япанов тигәндәр булды. Уларҙың эҙҙәре юҡ. Семья Япанова һатып алды. Семья Япанова Нурислам, Ҡулаҡаяҡтан Газин, Асра, шунан Исәнманова Бибинур, бына кемдең Фәниәнең күрше Фәниә Рахматуллина Фәниә Закировна, шуның бына күптәр юҡ. Бына был бөгөн бында ултырғанда һеҙ имен һауһығыҙ. Ул ҙур бик бәхет. Алла бирһә, бынан һуң да матур итеп ошолай йәшәүегеҙҙе теләйем. Ә бөгөнгө осрашыу минең өсөн дә, минең туғандарым өсөн дә ғүмерҙә онотолмаясаҡ. Һеҙгә, бөтәгеҙгә лә шунан библиотека һәм клуб работниктарына ҙур рәхмәт. Минең исемдән дә һәм минең туғандарым исемдән ҙур рәхмәт. Киләсәктә матур һәйбәт йәшәргә. Ҙур рәхмәт йылы һеҙҙең хаҡтағы Рим Сырлыбаев и его эпоха исемле ул китап, ул беҙҙең өсөн, китап уҡыусылар өсөн, йәштәр өсөн, тарихсылар, крайҙы өйрәнеүселәр өсөн әйтеп ҙур табыш бүләк. Шундай матур тормош юлығыҙ йәштәр өсөн өлгө. Эш һөйәр, тырыш булыуығыҙ өсөн һеҙгә рәхмәт әйтәбеҙ. Мерәт һәм Әбек ауылдары һеҙҙең менән хаҡлы рәүештә ғорурлана ала. Оло йөрәкле, данлы тормош юлығыҙ беҙҙең өсөн өлгө булып тора. Оптимистик рухлы аҡһаҡалыбыҙға, тыуған төйәген һөйгән ир азаматҡа ныҡлы һаулыҡ, бәхетле ҡартлыҡ теләп ҡалайыҡ. Һәр икебеҙгә ошондай шатлыҡлы минуттарҙы кисереп, ғүмерҙең күркәм мәлдәрен ҡаршылап йәшәргә яҙһын. Һәм кисәбеҙҙе тамамлар алдынан мин Рамил Ғарифовтың «Кеше» тигән шиғырын уҡып китәйем. Кеше кешеләргә кәрәк булһын, бер ҡайҙа ла артыҡ булмаһын. Эшләгәндә янып эшләһен дә, ял иткәндә көлһөн, йырлаһын. Һыҙланмаһын тормошонан кеше, үҙе биләп торһон ул уны, ҡыуанһын ул яҡты йөҙөн күреп, аҡыллы һәм оҫта ҡыланһын. Хыялланһын, янһын, ҡанатланһын, тынғы белмәй алға ынтылһын, һөйһөн, көйһөн, күркәм булһын кеше. Халыҡ ғәме менән ул тулһын, үҙ ҡайғыһын кескәй ҡайғы итеп, иң ҙур байрам көтөп йәшәһен, шундай бай, бәхетле, күрәм киләсәктең матур кешеһен. Ҙур рәхмәт килеүегеҙгә. Hey.